Мы продолжаем уроки хакасского языка, рассмотрим следующую тему. Местоимения и их корреляция с настоящим временем, с глаголами настоящего времени. Сначала давайте запомним фразу. Пыром тастаңар. Извините. Пыром тастаңар. Извините. Кірерге чарир ба? Можно войти. Кірерге чарир ба? Кірерге чарир ба? Это фраза для запоминания. Теперь разбираем саму тему. Мы знаем, что у нас есть местоимение мин, син, ол, я, ты, он, ол, он, она, оно. В хакасском языке нет родов. И піс, сірер, олар. Піс — мы, сірер — вы, олар — они. Давайте посмотрим на мин, я. Обратите внимание на таблицу. Глаголы в настоящем времени, мы их прошли на прошлом уроке, они образуются с помощью аффиксов ча, че или пча, пче. Ну и давайте посмотрим. Мин. Мин одырчам. Я сижу. Мин одырчам. Я сижу. Мин турчам. Я стою. Мин турчам. Я стою. Мин парчам. Я иду. Я ухожу. Мин парчам. Мин тоғынчам. Я работаю. Мин тоғынчам. Работаю. Мин айғасчам. Я занимаюсь. Мин айғасчам. Я занимаюсь. Мин сағынчам. Я думаю. Я думаю. Мин сағынчам. Мин сағынчам. Мин тынанчам. Мин тынанчам. Я отдыхаю. Мин исчем. Я слушаю. Исчем. Слушаю. Мин килчем. Я иду, прихожу. Мин ӱгренчем. Мин ӱгренчем. Я учусь. Мин кӧрчем. Я смотрю. Кӧрчем. Мин тыңнапчам. Я прислушиваюсь. Я слушаю. Тыңнапчам. Я слушаю. Сарнапчам. Мин сарнапчам. Я пою. Мин ойнапчам. Я играю. Ойнапчам. Играю. Мин кӧглепчем. Я пою. Кӧглепчем. Я пою. Мин кӱстепчем. Я заставляю. Мин кӱстепчем. Я заставляю. А вы заметили, что с местоимением мин в глаголах в конце, после аффиксов ча, после аффиксов настоящего времени мы ставим аффикс м. У местоимения мин возникает аффикс м. А теперь син, ты. Здесь уже мы используем два аффикса. Зың, зің. Зың — это для основ с твёрдыми гласными, зің для основ с мягкими гласными. Ну и давайте посмотрим, как теперь это звучит. Син одырчазың. Ты сидишь. Син одырчазың. Сидишь. Турчазың. Ты сидишь. Ты стоишь, извините. Турчазың. Ты стоишь. Парчазың. Ты идёшь. Парчазың. Идёшь. Тоғынчазың. Работаешь. Тоғынчазың. Ты работаешь. Айғасчазың. Ты занимаешься. Айғасчазың. Занимаешься. Сағынчазың. Ты думаешь. Сағынчазың. Думаешь. Тынанчазың. Ты отдыхаешь. Тынанчазың. Ты отдыхаешь. Исчезің. Ты слушаешь. Исчезің. Килчезің. Ты идёшь, ты приходишь. Килчезің. Ӱгренчезің. Учишься. Ты учишься. Ӱгренчезің. Кӧрчезің. Смотришь. Кӧрчезің. Ты смотришь. Тыңнапчазың. Прислушиваешься. Тыңнапчазың. Сарнапчазың, ты поёшь. Сарнапчазың. Ойнапчазың. Ты играешь. Ойнапчазың, ты играешь. Кӧглепчезің, ты поёшь, музицируешь. Кӧглепчезің. Кӱстепчезің, ты заставляешь. Кӱстепчезің, заставляешь. И давайте посмотрим теперь третье лицо ол. Здесь уже дополнительных аффиксов нет, и тут проще. Ол одырча, он сидит. Ол турча, он стоит. Ол парча, он идёт. Ол тоғынча, он работает. Ол айғасча, он занимается. Я тут беру он, хотя тут она, оно. Я беру пример только с он пока. Сағынча, ол сағынча, он думает. Ол тынанча, он отдыхает. Ол исче, он слушает. Исче. Ол килче, он приходит. Ол ӱгренче, он учится. Ол кӧрче, он смотрит. Ол тыңнапча, он прислушивается. Ол сарнапча, он поёт. Ол ойнапча, он играет. Ол кӧглепче, он поёт, музицирует. Ол кӱстепче, он заставляет. Кӱстепче. Теперь посмотрим местоимение піс, мы, сірер, вы, олар, они. Олар, они. Піс одырчабыс. Мы сидим. Піс турчабыс. Мы стоим. Піс парчабыс. Мы идём, уходим. Піс тоғынчабыс. Мы работаем. Піс айғасчабыс. Мы занимаемся. Піс сағынчабыс. Мы думаем. Піс тынанчабыс. Мы отдыхаем. Піс исчебіс. Мы слушаем. Піс килчебіс. Мы приходим. Піс ӱгренчебіс. Мы учимся. Піс кӧрчебіс. Мы смотрим. Піс тыңнапчабыс. Мы прислушиваемся. Піс сарнапчабыс. Мы поём. Піс ойнапчабыс. Мы играем. Піс кӧглепчебіс. Мы поём. Піс кӱстепчебіс. Мы заставляем. А теперь на вы. Сірер. Сірер одырчазар. Вы сидите. Сірер турчазар. Вы стоите. Сірер парчазар. Вы уходите, вы идёте. Сірер тоғынчазар. Вы работаете. Сірер айғасчазар. Вы занимаетесь. Сірер сағынчазар. Вы думаете. Сірер тынанчазар. Вы отдыхаете. Сірер исчезер. Вы слушаете. Сірер килчезер. Вы приходите. Сірер ӱгренчезер. Вы учитесь. Сірер кӧрчезер. Вы смотрите. Сірер тыңнапчазар. Вы прислушиваетесь. Сірер сарнапчазар. Вы поёте. Сірер ойнапчазар. Вы играете. Сірер кӧглепчезер. Вы поёте. Сірер кӱстепчезер. Вы заставляете. И последнее местоимение. Олар, они. Олар одырчалар. Они сидят. Олар турчалар. Они стоят. Олар парчалар. Они идут, уходят. Олар тоғынчалар. Они работают. Олар айғасчалар. Они занимаются. Олар сағынчалар. Они думают. Олар тынанчалар. Они отдыхают. Олар исчелер. Они слушают. Олар килчелер. Они приходят. Олар ӱгренчелер. Они учатся. Олар кӧрчелер. Они смотрят. Олар тыңнапчалар. Они прислушиваются. Олар сарнапчалар. Они поют. Олар ойнапчалар. Они играют. Олар кӧглепчелер. Они поют, музицируют. Олар кӱстепчелер. Они заставляют.